Bhí tionachar mór ag athar Diarmuid arglúiseach na Gaeilge Bhéal Feirste ag am aró an teanga faoi bhrú agus ar imime le tíal ar fad. Bheadh scéal brabog níos éascí bheadh scéal níos éascí ag a híon agus ag de haghlach beidir morach an teomanta sin. Go dé dearra lei sin. Intíam leat ar coppla dói Ciaran. Dar nó a bhí post muintir aige agus daag sé an post sin le ceannachtasteach in san fís seo de chud bhuathir seoid, de gheall bhuathir seoid. Bhainaí siad ceantar gheall tagta agus amachcha sin scolmhag agus bhí sé sin ceannaigh ón tús maidir le fís sacu agus daag sé an job a bhí go mar bhainteoir agus thuí sé isteach in san ról seo mar bhainteoir a scoil nach ró aithneantas ar bí aici a ró dornan de fáiste intí ach a ró fís agus cathrach Gaeilge tíomhhirirtí. Ní bhar an scoil aithneantas ofigiúil go dtí ní de gachtó cethir. Bhar Virginia agus an teirlach ar sort obair agus takeíocht t-eispéireas chomsú airgid agus dar nóia le linn leitheanta agus le linn ítheanta so bhile bheadh maithair ag forbairt eisina scola don na páistí eisina ar gach gré den idirthas idir an Gaeilge dar nóia stair an cheantar tíreolaíocht an cheantar álaíocht nó sílim hain mé na leor le chéile a dorbar sé agus tá taintir seachtó leor defriúla an so bhí sé gobar le linn an lé agus sa bhile le linn na hithe so bhí sé omlan sait sin san rud seo ar fád tamhaid de bhlianta so dar nóia thuí sin a bhaim ar ina lig mar go sé sin có teomada don rud seo agus dar nóia hain sé Virginia isteach in san rud tríalach seo but bhí sé teomada go níróid leis an rud agus có maiile dornan eile do bhaintirí a bhí ag obair ó go dú le cinú go bhfuir Virginia an t-eispéireas fólama is fearr. Ní ró sogin rud a bhí defriúil dar nóia páistí bhí ach a gharc siar cinnealta de ráid siar sáil an neanthe duinear bí sin aniu an neanthe siad sin gan an cinseacht sin gan a bheith cinse grú rud an andífa. Ní má fáilíon lochtar bhaintirí an léonniu ach an teomanta sin hon airías post cinse airigid cinse airigid mai agus an dolasteach sin neamh cinseach sin agus na lóthaí sin rinn me dearmid fin na lóthaí agus duine bí a rinníon obair in éalscoil bliantí fadó hin nó a drastal orthú. Is sé Diarmuid Ó Tuama a scríomh na lóthaí agus a dáistú na lóthaí. Bhí lóthaí féin deanta ag na scolannaí agus rinneú sin go deonach. Bhí mas tá cartlan iondaí de le chóir agus ionta severin sin in san scoil dar nóia bhí daoine eile a bhí gáil den rud chéine ar leabhalathe defriúla. Bhí leidí Anya Andrews, bhí Seamus Anderson sin níor Brandy ó féin. Níor bhfuil am táiseach ag ganimnú daoine mar tasam go bhaigí mé má mór daoine amach. Bhí ceannachtasteach all war an san rud seo ach bhí maithair sin go másra lua in san scéal agus daag sé loragurn ar an eis go cinse agus ar an Arnold stáilm. Himimeis déag dathar ag tús na bliana in sa bblion 2023 agus cé gró an lór seo atá de lábh gan inniu tosnaí aige níró sé críochnódh. An bhfuil sé deachar mar sin rud a feicú suas agus leanúid a rá is cinnal freigrachta tá tú déala leis de bhrón hín tá tú cai tú istócha smuoinú le aigne de athara ar go pointse agus íireachta dhéanú críochnódh mar is ceart agus a bheith dílis ach i gnáam céarna cai tú héana bheith sásta leis chomáid. Well bhí sin dúnach bhí coppla tíféir de bhí sé dulí margheall ar an bhás toban sa chéad dul síos. Jimmy sé hanagáil seir mí na saona dóigh go sé go bur rih sin bhí sé stáidir cethir fanám ar nearna siad an cinneal biopsí thuí mé leis an bhádín sin chun an biopsí eildeanta in áthirlán na cathrach. Lormuid leis na doctorí dúirt siad an leúí muid amach nuair na torthaíostí cé go holcas a chuirsaí chuirmuid plán le chéile agus torthaímuid faoi thrid
in éan an rud seo agus bin an mion agus an dear go bhíogin ach hit sé marí solar hannig na torthaí hantí. So bhí rud a chligan grú blian bhú gá rót leis ar a léad agus go méidir go rú seanson. Bhíon tú gcónaí bhíon dochas an a gcónaí agus bhí sé de rún agin ag an fáinse sin sí síos leis agus a scéal híana a hafad. Scéal na scola ach bhí sin rúháil. So chaith mé sé seachtain ní bhag nó bhór ina ofic in é dá básáil ag arcar na rudaí a bhí idir leabhaige nach rú cricnithe. Bhí gá rud ar ná a bhí an lór ar stair Béal Feirste ó pheirspictíocht na gheall nó na nuthasach agus bhí ansam ag an san scéal Charlie. So de mar bhí mé tuairt faoin gá rud hí mé go rón an amlína teach leis an dar agus bhartaí mé beidir iad a chur le chéile. Rinst in a rudaí in san lór hían. A daine iad dú agus buáin a bhí an mar asáilde céann. So bhí agus borthb agus bhí pheirspictíocht ar léige agus deabhalaíocht an sin fást agus sílam go dagan sin fríd an lór go Leabhar. Bhí an papar ganú eileach ag fáintearthe chun ar PC bogad a sinna a bhaint agus go a bog de snása chur ach ag an nám céanna bhí mé ar a bheith dílís de glór bhí mé gur an lór leo agus a glór chlistal agus tásúla an gur éilm sinna dhéanana.